warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa man tawassalna ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang saya hormati, yang saya muliakan para alim ulama, para asatizah, yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Nazir Masjid Taman Putra Perdana, tuan-tuan imam, segenap EJK pengurusan masjid, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua dalam lindungannya Allah Subhanahu wa taala dari segala bentuk musibah dan juga wabak, dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah dengan kesihatan dan kekuatan agar kita dapat melaksanakan semua kewajiban kita kepada Allah Azza wa Jal, dan juga menjauhkan segala larangan Allah Azza wa Jal, dan juga mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik di dunia maupun di akhirat. Alhamdulillah, pagi hari ini kita dapat bertemu kembali di dalam majlis ta'lim ini. Ya, alhamdulillah kita masuk hari yang ke-10 dari bulan Syawal. Di kesempatan ini ingin saya ucapkan ja'alanallahu wa iyyakum minal a'idin wal faizin, maaf zahir dan batin. Ya, mudah-mudahan Allah menjadikan kami dan kalian semua dari golongan yang kembali kepada fitrah dan juga golongan yang mendapat keuntungan daripada Allah Azza wa Jalla. Ya, dan juga kebetulan hari ini adalah hari cuti, ya, hari bekerja. InsyaAllah kita akan membahaskan tentang kitab Adabil Kasbi wal Ma'ashi, ya, kitab yang menjelaskan tentang adab bekerja dan mencari nafkah. Fadlul kasbi wal hathi alaih, keutamaan dan keutamaan dan anjuran bekerja. Ya, jadi perlu faham, ya, bekerja ni untuk apa? Apakah bekerja untuk mencari rezeki? Bukan. Ya, bukan mencari, kerana rezeki sudah ditulis, sudah ditetapkan oleh Allah kepada setiap makhluknya, ya, sejak azali lagi. Ya, azali ni bukan satu zaman, ya, azali ini waktu yang tak ada. Ya, nak kata waktu bukan waktu, ya, kerana waktu itu belum diciptakan waktu lagi. Allah dah tulis setiap, ya, rezeki hamba-hambanya. Makanya kita bekerja ni bukan mencari rezeki, kerana rezeki sudah diatur oleh Allah Azza wa Jal. Berarti rezeki kita bekerja sebab kita menjemput rezeki. Itu bahasa yang betul begitu, ya, menjemput rezeki dengan cara bekerja. Jadi rezeki ini datang ada macam-macam bentuk. Ada yang kita usaha menjemput, ada yang tak perlu dijemput, dia datang sendiri. Begitu, ya. Cuma kebiasaannya nak menjemput rezeki kita dengan cara bekerja. Kalau rezeki itu datang sendiri, itu dah tingkatan yang lain lagi. Ya, pernah Imam Syafi'i dan Imam Malik rahimahullah ta'ala, ini guru dan murid, ya. Imam Malik rahimahullah ta'ala gurunya Imam Syafi'i, tapi beliau juga menganggap Imam Syafi'i ini guru beliau. Ini tawaduknya seorang guru dan tawaduknya seorang murid, ya, ketika berbahas tentang rezeki. Ya, tentang rezeki dibahas. Kata Imam Syafi'i, ya, wahai guru, rezeki itu tak akan datang kalau kita tak pergi jemput. Kalau kita tak bekerja, rezeki itu tak datang.
secara logiknya begitu, betul tak? Tapi kata Imam Malik rahimahullah ta'ala, tidak. Rezeki itu kadang-kadang datang sendiri, tanpa dicari, tanpa dijemput, dia datang. Jadi berdebat antara guru dan murid, tapi perdebatan mereka penuh dengan adab, ya, tidak sombong, ya. Akhirnya tidak mendapat jalan penyelesaian, ya sudahlah, ya bubar. Kalau bahasa Jawanya itu bubar, ya berpisah. Ketika Imam Syafi'i keluar daripada ribat, ya tempat Imam Malik rahimahullah ta'ala, pergi berjalan keluar, melihat satu kebun anggur, ya kebun anggur ini sedang panen, sedang tuai. Akhirnya dia pergi ke dalam untuk mengambil upah, membantu menuai. Ketika selesai, ya beliau diberi upah beberapa tangkai buah anggur. Akhirnya dengan rasa gembira, puas hati, beliau ingin tunjukkan kepada gurunya bahawa kalau aku tak bekerja tadi, mana mungkin aku dapat buah anggur tadi. Ini jawapan dari beliau, ya, istilahnya mengukuhkan sebagai dalil lah, ya. Kemudian setelah sampai di tempat gurunya Imam Malik rahimahullah ta'ala, ya dengan agak rasa senang, bangga mungkin, ya serahkan Tuan Syekh, Tuan Imam, silakan makan. Ini hasil saya bekerja tadi. Jadi istilahnya dia menunjukkan seakan-akan bekerja, nak dapat anggur tu kena kerja dulu. Setelah tu Imam Malik makan satu-satu, ya dengan penuh menikmati. Hanya Imam Malik mengatakan demikian, tadi sebenarnya aku teringin makan buah anggur. Dari pagi sampai petang ni waktu aku penuh mengajar, ibadah, jadi tak ada kesempatan nak pergi cari, nak pergi pasar beli buah anggur. Alhamdulillah, saya tak perlu susah-susah, anggur tu datang sendiri kepada saya dapat nikmat. Begitu, ya. Jadi Imam Syafi'i pun tersenyum, ya, dua-dua betul, ya. Ini jadi kalau nak seperti Imam Malik rahimahullah ta'ala, ya kena jadi orang yang takarub pada Allah, ya, yang dekat dengan Allah insyaAllah, ya. Para wali, para aulia, para ulama, kalau kita lihat waktu mereka ini habis untuk mengajar, ya, habis untuk mengembangkan ilmu Allah, menyiarkan ilmu Allah, dan mereka ini tidak ada waktu untuk bekerja mencari penghidupan. Jadi Allah datangkan rezeki dengan cara yang lain. Makanya kalau kita lihat para ulama, para wali-wali Allah, nampak biasa-biasa tapi cukup, ya, keperluan mereka cukup semuanya. Ini makanya pada hari pagi ini ingin saya sentuh tentang, ya, keutamaan dan anjuran bekerja, apalagi kita yang punya tenaga dan kekuatan, masih sihat, ya, apalagi masih punya tanggungan, ya, bekerjalah. Sebelumnya mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita pada pagi hari ini kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Liridhallahi ta'ala wa khususan ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa ila hadrati muallif hadzal kitab wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Syaulillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Amma minal kitabi faqauluhu ta'ala. Adapun sebahagian daripada ayat-ayat Al-Quran yang menjelaskan tentang keutamaan dan dorongan bekerja, sebagaimana Allah berfirman di dalam Al-Quran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ja'alna an-nahara ma'asha. Dalam surah An-Naba, ya, ayat yang ke-11,
dan kami jadikan siang untuk mencari penghidupan. Jadi Allah ciptakan siang, ya. Kalau malam Allah jadikan untuk istirahat. Siang Allah jadikan untuk kita mencari penghidupan ma'isyah, ya, dengan cara bekerja. Cuma zaman sekarang ni, ya, banyak shift, ada shift malam, shift siang. Jadi bagaimana? Ya, kalau malam bekerja, siangnya istirahat. Itu sahaja. Dah macam mana? Memang itu dah waktunya untuk dia bekerja. Kita tak boleh nak tolak. Ya, kita bekerja makan gaji misalnya. Kita bekerja dengan orang, tak boleh ikut suka hati. Betul tak? Kalau kena shift malam, ya kita datang shift malam, siangnya kita istirahat. Begitu saja. Ya, mudah. Kemudian waqala, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan ayat ini sebagai bentuk anugerah kepada manusia. Ya, jadi siang tu Allah jadikan sebagai bentuk anugerah. Ya, kalau siang kan mudah untuk kita buat kerja. Ya, mungkin zaman dulu, ya, malam kan gelap. Jadi siang tu mudah untuk kita menjalankan aktiviti bekerja. Kalau zaman sekarang, ya, kadang-kadang malam pun jadi siang. Ya, lampunya dah terang macam ni. Ya, jadi tak susah. Ya, beza zaman. Kemudian waqala ta'ala waja'alna lakum fiha ma'aisha qalilan ma tashkurun. Allah berfirman dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-10, sungguh kami telah menempatkan kamu sekalian di muka bumi ini, dan kami adakan bagimu di muka bumi, yakni sumber penghidupan. Amat sedikitlah kalian semua bersyukur. Jadi Allah jadikan kita tempat tinggal, ya, bumi ini sebagai tempat tinggal. Dan di bumi ini sebenarnya banyak sumber kehidupan yang boleh kita manfaatkan. Cuma sedikit sekali di antara kalian, di antara kita yang bersyukur dengan anugerah yang Allah berikan. Ya, sedikit sekali. Naknya yang enak-enak sahaja, yang tak enak dia tak nak buat. Ya, macam contoh, ya, contohnya pekerjaan yang bau-baunya tak enak lah, ya, kerja kat kandang lembu, kandang kambing, ya, bau, tak nak buat, kan? Padahal itu termasuk sumber yang Allah berikan, boleh kita manfaatkan banyak. Ya, makanya kalau kita tengok, ya, para petani-petani, penternak tu nampaknya kotor, tapi duitnya banyak, betul tak? Ya, kerana mereka bersyukur dengan apa yang Allah berikan. Kadang-kadang kita jijik, kan, baunya tak sedap lah, apalah. Yang penting, ya, walaupun tangannya kotor, tapi duitnya halalan thayyibah. Jangan pula, ya, tangannya bersih tapi duitnya tak halalan thayyibah. Ini yang bahaya. Ya, kita perlu bersyukur. Walaupun kita tak punya kelulusan, bersyukurlah apa yang kita lakukan itu, walaupun sedikit tapi berkah. Ya, nak tahu rezeki itu berkah bagaimana? Sedikit tapi cukup. Ya, sedikit tapi cukup. Ini. Yang tak berkah sebaliknya, banyak tak cukup, sikit apa lagi. Ya, ini nak tahu rezeki itu berkah ke tak. Ataupun kalau orang-orang alim itu mereka tak terlalu mengejarkan dunia. Yang penting apa yang dikehendaki, diinginkan pada waktu itu, ya, terwujudkan. Itu, ya, kalau orang-orang alim begitu. Ya, mereka tak nak kumpul harta, tapi setiap kali mereka inginkan sesuatu boleh beli. Ya, memang betul kata pepatah, duit bukanlah segala-galanya, tapi segala-galanya sekarang pakai duit. Ya, cinta pun kena pakai duit juga. Ya, jangan modal cinta je, ucapan I love you, I love you. Ya, zaman sekarang dah tak pakai lagi I love you. Ya, kan, kalau orang yang bercinta lah, ya, kena pakai duit. Ya, hantaran dah berapa ribu sekarang. Ya, betul tak? Apalagi yang punya degree paling-paling sekarang berapa? 10,000 ke atas. Ya, master mungkin 20,000 ke atas. Apalagi PhD. Yang hafal Quran murah aja. Terbalik, ya, harusnya yang hafal Quran tu maharnya
ya 30.000 K 30 K ke atas. Ya harusnya kalau anak perempuan tu hafal Quran dilamar minta mahar yang tinggi-tinggi saja, ya 30 K ke atas. Kalau yang PhD minta murah-murah cukup. Kerana apa? PhD itu belum tentu bawa anak kita ni masuk ke dalam surga, betul tak? Malah kadang-kadang bawa kita ke dalam neraka dia lah. Tapi kalau yang hafal Quran, insya-Allah ya boleh bawa kita sama-sama masuk dalam surga. Ini ya, kalau ada anak yang hafal Quran bagilah mahal-mahal. Tapi kalau nak ikut sunnah ya yang murah-murah lebih berkah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjadikan sumber kehidupan ini sebagai bentuk kenikmatan daripadanya dan memerintahkan agar kita semua mensyukurinya. Yes. Wa qala ta'ala fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Ya, di dalam surah Al-Jumu'ah, suratul Jumu'ah Allah berfirman, maka bertebaranlah kalian semua di muka bumi dan carilah karunia Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita tinggal di bumi, sudah Allah berikan nikmat di muka bumi ini banyak macam-macam nikmat. Makanya kita diperintahkan oleh Allah untuk bertebar, ya bertebaran keluar ke mana-mana ya untuk menikmati kurniaan Allah Azza wa Jalla. Istilahnya di sini jangan sampai kita duduk menganggur, tak ada buat apa-apa, mengharapkan rezeki datang bergolek kepada kita. Ini tak boleh. Ya, ini termasuk dalil supaya kita berusaha ya menjemput rezeki yang telah Allah tentukan sebenarnya. Kemudian wa ammal akhbar faminha qauluhu sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan di antara hadis yang menjelaskan tentang keutamaan dan dorongan bekerja adalah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la ay ya'khudha ahadukum hablahu fayahtatibu ala dhahrihi khairum min ay ya'tiya rajulan a'tahu Allah min fadlihi fayas'alahu a'tahu aw mana'ahu. Sesungguhnya jika salah satu di antara kalian mengambil tali untuk mencari kayu bakar dan dipanggul di atas bahunya, maka itu lebih baik baginya daripada mendatangi laki-laki lain yang telah diberi anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian ia meminta padanya baik diberi ataupun tidak. Jadi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ya menjelaskan bahawa kalau ada seseorang itu ya cari tali kemudian pergi hutan mencari kayu bakar, diikat, dipanggul ya, dipikul kemudian dijual, itu lebih baik daripada seorang lelaki menemui orang lelaki yang lain tujuannya untuk meminta-minta baik diberi ataupun tidak. Ini lebih baik ya, lebih utama. Makanya jangan jadi orang yang suka meminta-minta. Selagi ada kudrah, ada kekuatan, ya boleh usaha. Kata pepatah, ya bekerja dengan otot namanya pekerja keras. Bekerja dengan otak namanya pekerja cerdas. Bekerja dengan hati namanya pekerja ikhlas. Kalau bekerja dengan otot sahaja, dia hanya dapat apa yang dia kerjakan. Ya, dengan tenaga. Dia kerjakan dengan tenaga dengan apa? Usaha keras dia. Apa yang dia usahakan itu sahaja yang dia dah dapat. Tapi kalau dia guna otak bekerja, rezekinya akan bertambah. Jadi dia boleh kembangkan dengan otaknya, dia cerdas, dia boleh kembangkan. Kalau misalnya kita makan gaji, kita dah tahu alah gaji aku 3.000 sebulan. Kalau dia pandai bekerja dengan otak, dia boleh berfikir bagaimana nak kembangkan 3.000 jadi 6.000, bagaimana nak jadikan 6.000 jadi 9.000. Ini namanya pekerja dengan otak. Dia boleh menambahkan hasil. Tapi kalau bekerja dengan hati, ikhlas, ini luar biasa. Ya, kerja dengan ikhlas, ini Allah akan
melipat kali gandakan lagi usaha yang dia kerjakan. Ini. Kemudian suatu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa kana sallallahu alaihi wasallam jalisan ma'a ashabi zata yaumin fanadharu ila syabin dhi jildin wa quwwatin wa qad baqara yas'a faqalu waiha hadha law kana shababuhu wa jilduhu fi sabilillahi ta'ala. Faqala sallallahu alaihi wasallam la taqulu hadha fa innahu in kana kharaja yas'a ala waladihi shigharan fa huwa fi sabilillah wa in kana kharaja yas'a riya'an wa mufakharatan fa huwa fi sabilis syaitan. Suatu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk bersama para sahabatnya, pernah bersama-sama sahabatnya satu hari itu. Kemudian mereka melihat seorang pemuda yang gagah dan kuat berangkat bekerja pagi-pagi. Kemudian apa yang dikatakan oleh para sahabat? Celakalah ia, seandainya masa muda dan kekuatannya ia gunakan di jalan Allah, maksudnya pergi berjihad, nescaya itu lebih baik. Beliau Nabi SAW lalu menjawab, janganlah kalian berkata demikian. Ini ingatan untuk kita semua. Jangan menilai orang kalau kita tak punya ilmu. Jadi Rasulullah SAW menjawab, jangan kata demikian. Tak boleh, jangan. La taqulu hadza. Kerana apa? Kerana sesungguhnya jika anak muda itu bekerja, anak muda ini bekerja untuk anak-anaknya yang masih kecil, maka ia berjuang di jalan Allah Azza wa Jalla. Sama. Jadi ada orang yang bekerja kerana untuk menafkahi keluarganya, anak-anaknya yang masih di bawah tanggungjawab, istrinya yang masih di bawah tanggungjawabnya. Itu juga merupakan jihad fi sabilillah, walaupun tak mengangkat senjata. Ini jangan kita keliru. Ada peperangan di Syria, di Palestin, kita tinggalkan keluarga kerana nak pergi sana, dia nak ikut berjuang. Jangan. Kita kat sini aman-aman, yang kita boleh bantu bagi keuangan misalnya, sederma atau mendoakan. Itu tugas kita, kerana kita punya tanggungjawab. Apalagi kita masih punya orang tua yang sudah uzur misalnya, itu lebih baik. Jika ia keluar untuk bekerja agar dirinya terhindar dari perkara haram, maka ia pun berada di jalan Allah Azza wa Jalla. Jadi kalau orang itu muda, kuat, masih mampu, dia keluar untuk bekerja supaya dapat menghindari perkara-perkara yang haram, seperti nanti jadi perompak, mencuri, mengambil hak orang lain, rasuah dan sebagainya. Dia bekerja supaya menghindari perkara yang haram, itu juga termasuk fi jihad fi sabilillah. Makanya kadang-kadang kalau kita lihat orang yang nganggur ni, banyak khawatirnya daripada tenangnya, betul tak? Dia tak punya kerjaan, habis dia nak makan apa, keperluan dia macam mana, lama-lama dia ambil jalan mudah, mencuri dan sebagainya. Ini yang terjadi. Apalagi orang-orang yang sudah terlibat dengan najis dadah misalnya, dahlah menganggur, perlu ketergantungan dengan ubat-ubatan terlarang itu. Jadi nak dapatkan barang tu mesti ada duit. Jadi mereka melakukan perkara-perkara yang haram. Ini. Jika ia berangkat kerja kerana riya dan bangga diri, maka ia berada di jalan syaitan. Ini. Jadi kalau misalnya kerja sebab nak riya, aku kerja sebagai bos, CEO, sombong dengan jiran sebelah, ini tak boleh. Tujuan kita kerja ini untuk menjemput rezeki yang telah Allah kurniakan kepada kita sebenarnya, bukan nak sombong-sombong. Belum tentu kita ini pangkat tinggi, rezeki kita itu halal. Kalaupun halal belum tentu thayyibah. Ini yang kita perlu takut. Kemudian waqilah, ya Rasulullah,
ayyul kasbi atyabu? Qala amalur rajuli biyadihi wa kullu bai'in mabrurin. Nabi SAW pernah ditanya, pekerjaan apakah yang paling baik wahai Rasulullah, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Beliau menjawab, pekerjaan seorang laki-laki dengan tangannya sendiri dan setiap jual beli yang baik. Jadi pekerjaan yang terbaik adalah dari hasil usahanya sendiri. Ya, maksudnya walaupun makan gaji, dia bekerja dengan tangannya sendiri. Ya, kalau kerja di pejabat, dia gunakan tangannya untuk menaip komputer, menulis pen dan apa-apalah. Yang penting dengan tangannya sendiri itu lebih afdal. Ya, sebaik-baik pekerjaan. Bukan mengarah-ngarahkan saja. Ya, walaupun kita bos, kita kena buat kerja. Kadang-kadang merasa bos, ya, datang kerja pukul 10 petang baru datang. Ya, padahal dia pun dilantik. Kadang-kadang tak datang, merasa director. Ini banyak terjadi. Ya, termasuklah tempat, ya, syarikat bapa mertua saya ada sama juga. Ya, dah dilantik jadi director. Ya, tapi setelah jadi director tak pernah datang kerja, dapat gaji belas-belas ribu. Ini apa guna? Kan? Ini makan gaji buta. Jadi rezekinya tak berkah. Makanya orang yang bekerja ni, ya, waktu saya dulu balik dari pondok tahun 2011, saya ingat lagi tahun 2010, ya, saya dapat pekerjaan di Yayasan Selangor. Ya, kebetulan ya, alhamdulillah rezeki. Tapi sudah awal-awal bapak saya tegur saya. Bapak saya nasihat, kamu sekarang dapat kerja makan gaji, jadi kena jaga waktu. Ya, waktunya kena jaga. Jangan sampai engkau curi waktu. Kalau engkau curi waktu bekerja, berarti engkau hasilnya nanti, ya, seperti hasil mencuri juga. Ya, memang kadang-kadang kita tengok sudah seperti adat, ya, adat kebiasaan. Masuk kerja pukul 7 paskat. Lepas paskat keluar sarapan sampai pukul 9 biasanya. Kadang-kadang begitulah. Tapi kat sini insya-Allah tak, kan? Insya-Allah kat sini semua tepat waktulah, ya. Jujur pada waktu. Ini. Nanti pukul 10 keluar lagi minum pagi, kan? Nanti sebelum istirahat dah keluar, istirahat dulu. Petang belum minum petang lagi. Ya, banyak kadang-kadang. Ya, kadang-kadang habis dibuat borak. Ini kena hati-hati kerana kita dibayar mengikut jam. Ya, jam 8 jam. Kecuali kalau misalnya tugas kita sudah selesai, tugas hakiki sudah selesai, itu lain lagi cerita. Ya, tugas hakiki kita sudah selesai, ada waktu kosong, silakan. Kalau kita rajin cari kerja-kerja lain, bantu-bantu kawannya yang belum selesai, itu lebih baik. Ini makanya kena hati-hati, ya, yang makan gaji ni, ya, kerana kita terikat dengan waktu. Ya, 8 jam kena kerja 8 jam. Kalau tak selesai 8 jam, ya, sambung besok. Makanya dulu waktu saya di Yayasan Selangor, ramai kawan-kawan saya, ya, baliknya tu mesti dilewatkan 1 jam. Saya pernah tanya, kenapa? Ustaz, saya takutlah Ustaz. Takut waktu bekerja tadi 8 jam kurang 8 jam. Sebab berborak dan sebagainya, dah curi waktu. Jadi saya lebihkan 1 jam. Begitu. Kan? Itu kawan-kawan saya lah. Mungkin dia ada kesedaran. Yang takut. Ini. Ya. Masya Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, khairul kasbi kasbul amil idza nasuha, ay bi an atqana wa tajannaba wa qama bihaqqis sun'ati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pekerjaan yang paling baik adalah pekerjaan seorang pegawai jika bertujuan yang baik. Ya, seorang pegawai. Ya, pekerjaan yang baik adalah pekerjaan seorang pegawai jika bertujuan yang baik, iaitu melakukan pekerjaan sebaik-baiknya, tidak menipu dan memenuhi hak pekerjaan yang dilakukannya. Pegawai-pegawai maksudnya yang bekerja di pejabat-pejabat lah.
ya, pejabat-pejabat, ya, terutama pejabat kerajaan. Jadi itu terbaik jika dia melakukan kerjanya dengan baik, menjalankan tugasnya dengan baik. Kadang-kadang pernah dulu ya urusan di Indonesia lah, bukan di sini. Ya, di sini saya tak nak cerita yang kat sini, yang kat Indonesia, pengalaman dulu belajar lama kat sana, urusan dengan kantor imigrasi, ya, immigration sana, Masya Allah. Padahal urusannya tu boleh cepat, dari pagi datang, petang baru balik, ya, tunggu je. Padahal tengok dia bukannya buat kerja, ke sana borak, ke sana borak, ya Allah, kadang-kadang sakit hatinya, ya Allah, ya. Alasannya kalau nak cepat boleh pak, dia ada tambah duit, ya, masukkan dalam file. Masya Allah. Ya, tapi alhamdulillah selama saya kat Indonesia saya tak pernah bagi. Ya, saya tak pernah bagi, cuma sekali je dia minta, Pak, duit rayanya, duit lebarannya enggak ada pak. Alamak, kebetulan ada 5.000, ya, bukan 5.000 ringgit, 5.000 rupiah. Kalau sekarang mungkin RM1 lah, ya, RM1 lebih sikit. Masukkan amplop, sudah bagi, pergi saya. Takut apa? Nanti dia tengok cuma 5.000, minta lagi, lebih baik pergi terus, ya. Yang penting dah dapat, urusan dah selesai. Itu saya bagilah duit lebaran, ya, Masya Allah. Kalau sana istilahnya tanpa fulus mampus, ya, mafi fulus mampus. Maksudnya tak ada duit, susahlah urusan, ya. Ini jadi kata Nabi SAW, pegawai yang baik, ya, kalau dia bekerja dengan niat yang baik. Ini kalau kat Malaysia ni alhamdulillah, ya, saya urusan immigration cepat je, tak lambat. Lambatnya cuma queue, ya. Kalau kita datang awal, depanlah, cepatlah kita selesai, ya. Kalau lambat, belakanglah urusannya, kan, lambat. Kalau di Indonesia beza, ya, beza sangat. Cuma kita ada amalan lah supaya tak diminta-minta macam tu, kan. Guru saya pernah bagi amalan, ya, kalau misalnya urusan selesai, nak cepat selesai, ya, walaupun di mana-mana sajalah, bukan di Indonesia, ya, pesan guru saya, sebelum keluar rumah baca salawat nariyah 10 kali. Tahu kan salawat nariyah? Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina wa maulana Muhammadin alladhi tanhallu bil uqad. Baca 10 kali dari rumah sebelum keluar, ya. Kalau nak urusan mudah, dipermudahkan oleh Allah, ya, tapi dengan syarat yakin kita mengambil tawassul berkah nama Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Jadi 10 kali sebelum keluar rumah. Kalau yang tak hafal, tanya Syekh Google, ya, buka Syekh Google, type solawat nariyah, insyaAllah dia keluar lafaznya tu, keluar kalimahnya, tengok, hafalkan. Dalam perjalanan ke tempat tujuan 10 kali, sampai tempat tujuan sebelum masuk ke pejabat baca 10 kali, insyaAllah mudah urusan, ya. Jadi saya ijazahkan pada kalian semua, diamalkan insyaAllah, ya, buat. Kalau anak nak periksa, suruh buat juga, ya, tapi dengan syarat sudah belajar. Jangan pula nanti tak ulang kaji pelajaran, ya, yang penting baca 10 boleh lulus, tak. Kan ini istilahnya minta kepada Allah mudahkan urusan. Kalau dia dah usaha belajar, berikan kemudahan dengan berkat baca selawat tadi. Begitu tujuannya, ya. Kalau kita nak interview, anak-anak nak interview, bagi, ya, suruh baca 10 selawat nariyah, insyaAllah mudah, ya. Cuba, kalau tak percaya, cuba dengan syarat ilmu yakin, ada ilmu yakin, ya, yakin dalam dirinya masing-masing. Wa qala Umar radhiyallahu an, la yaq'udu ahadukum an talabir rizqi wa yaqulu Allahumma rzuqni faqad alimtum anna as-sama' la tamtur dhahaban wala fiddatan. Sahabat Umar radhiyallahu an
berkata, janganlah salah satu di antara kalian semua hanya duduk tanpa mencari rezeki dan hanya berkata, ya Allah berikan aku rezeki, kerana sesungguhnya kalian tahu bahawa langit tidak menurunkan hujan emas dan perak. Ini pesan daripada sahabat Umar radhiyallahu an. Jadi janganlah salah satu daripada kalian semua hanya duduk-duduk mengharapkan rezeki itu datang sambil berdoa, Allahumma rzuqni, ya Allahumma rzuqni, ya Allah kurniakan aku rezeki. Begitu je. Jangan. Ya, kerana apa? Sesungguhnya kalian tahu bahawa langit tak menurunkan hujan emas dan perak. Ini kalau nak dapat emas dan perak, ya berusaha, bekerja. Ya, jadi usaha bukan suatu istilahnya bekerja tu, usaha tu hanya sebagai sandaran saja. Ya, kadang-kadang kita berusaha lebih tetap dapat sedikit kerana rezeki kita sudah ditentukan. Tapi yang penting kita ada usaha, ikhtiar. Ya, itu penting. Wa qala Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, inni la akrahu an ara rujala farighan la fi amri dunyahu wa la fi amri akhiratihi. Sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhuma, Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, sungguh aku benci jika melihat laki-laki pengangguran, baik dalam urusan duniawi ataupun urusan ukhrawi, akhiratnya. Sangat dibenci. Ya, sahabat Ibnu Mas'ud ni termasuk sahabat yang banyak meriwayatkan hadis. Orang yang dekat dengan Nabi SAW. Dia tak suka melihat seorang laki-laki yang menjadi pengangguran, baik itu urusan dunia maupun urusan akhirat. Ini ya, Masya Allah. Ini pesan-pesan daripada sahabat. Waqila li Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala, ma taqulu fi man jalasa fi baitihi aw masjidihi. Ada yang bertanya kepada Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala, apakah pendapat anda jika melihat seseorang yang hanya duduk di rumah atau masjidnya dan berkata, ya, waqala la a'malu syai'an hatta ya'tini rizki, sampai orang itu berkata, aku tidak akan mengerjakan sesuatu sehingga rezeki datang sendiri padaku. Faqala Ahmad, kemudian Imam Ahmad berkata, hadza rajulun jahlal ilma, ini adalah laki-laki yang tidak tahu tentang ilmu. Jadi orang yang seperti itu adalah orang jahil, orang yang bodoh tentang ilmu. Ama sami'a qaulan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, inna allaha ja'ala rizqi tahta dhilli rumhi. Apakah ia tidak pernah mendengar sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala meletakkan rezekiku di bawah bayang-bayang tombakku. Wa qawluhu alaihi salamu hina dzakara al-tayr faqala taghdu khimasan wa taruhu bitanan fadzakara annaha taghdu fi talabir rizqi. Dan sabda beliau sallallahu alaihi wasallam ketika menjelaskan tentang burung, beliau bersabda, burung pergi pagi-pagi dalam keadaan perut kosong dan kembali di petang hari dalam keadaan kenyang. Beliau menjelaskan bahawa sungguh burung sahaja berangkat pagi-pagi untuk mencari rezeki. Ini bayangkan binatang, ya, Allah hanya bagi dia otak, tidak bagi pikiran, akal. Ya, mereka pun pergi pagi-pagi, keluar pagi-pagi, ya, untuk cari rezeki. Apalagi kita yang punya otak dan dikurniakan akal. Ya, begitu bodoh sekali sekiranya tidak mau berusaha
ya, menjemput rezeki yang sudah Allah berikan. Ini sangat bodoh, ya. Kalau punya alasan, ya, Ustaz, saya itu merasa jauh dari Allah Azza wa Jal, ya, jadi kalau saya bekerja nanti bila waktu saya untuk mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jal? Ini kalau ditanya begitu macam mana? Ya, lebih-lebih lagi kalau dia punya anak isteri yang perlu dinafkahi, wajib hukumnya, haram meninggalkannya. Jadi bagaimana caranya? Jangan mengizinkan untuk dia berhenti ataupun dia meninggalkan pekerjaannya gara-gara ingin beribadah kepada Allah Azza wa Jalla. Ya, orang seperti ini kita tegur, tak perlu kamu berhenti, tak perlu minta cuti tanpa gaji. Ustaz, saya nak pergi keluar berdakwah, ikut jamaah ini misalnya, boleh, silakan, sekiranya kamu sudah cukup bekalan, pergi. Ya, kerana ibadah bagi orang yang masih punya kesibukan, ini perlu diambil catatan, ya, perlu diingat. Ibadahnya orang yang masih punya kesibukan, lebih-lebih lagi tentang tanggung jawabnya terhadap keluarganya, baik itu anak-anak dan istrinya ataupun kedua orang tuanya. Ibadahnya adalah pekerjaannya itu sendiri, sekiranya masih tetap ingat kepada Allah Azza wa Jal, sudah cukup. Tak perlu nak pegang tasbih, tak perlu nak duduk kat masjid lama-lama, tak perlu nak apa-apalah, ya, ditinggalkan pekerjaannya, tak perlu. Jadi pekerjaannya itu sendiri yang akan menjadi ibadah, yang akan mendapatkan atau menyebabkan dia dekat dengan Allah, selagi pekerjaannya itu tidak melalaikan dia daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi pekerjaannya itu baik, ya, sentiasa dia ingat kepada Allah. Jangan sampai dia menerima rasuah, jangan sampai dia menipu dan sebagainya. Kalau dah menipu rasuah itu berarti dia tidak mengingat Allah, jadi bukan dikira ibadah, malah maksiat. Jadi kalau misalnya sudah waktu solat, dia berhenti sekejap solat, kemudian waktu bekerja dia jaga muamalahnya kerana takut kepada Allah, walaupun dalam pekerjaan boleh, ya, berhubungan, bergaul, ya, dari sudut muamalah antara lelaki dan perempuan yang bukan muhrim, tapi sekadar pekerjaan, bukan, ya, berborak-borak kosong sampai bergurau senda, cuit sana cuit sini, itu maksiat. Itu berarti dah lupa pada Allah, maksiat. Tapi kalau dia masih ingat, batasan antara lelaki dan perempuan kerana Allah, sudah dianggap ibadah. Makanya orang yang nak pergi kerja pagi-pagi itu, ataupun bila saja ketika nak pergi berangkat kerja, niatkan sahaja aku nak keluar rumah ini pergi kerja ibadah kerana Allah Azza wa Jalla, sudah. Jadi semenjak dia keluar dari rumah, berjalan ke tempat kerja, kemudian kembali ke rumah, penuh dengan pahala, sudah ibadah. Ya, tak perlu nak berhenti kerja. Boleh berhenti kerja, boleh, silakan. Kalau misalnya dalam bank sudah ada 5 bilion, ya, 5 bilion ringgit, boleh berhenti kerja, silakan. Ya, kalau setakat akhir bulan penuh akaun, awal bulan kosong balik, itu tak boleh, ya, haram malah, ya. Setiap akhir bulan penuh, kemudian awal bulan habis bayar hutang sana sini, hutang kereta, hutang rumah, belum lagi duit belanja dan sebagainya, habis. Itu tak boleh berhenti. Lah, bagaimana kalau kita nak pergi berdakwah, nak pergi bersuluk? Boleh, sekiranya kita sudah punya bekalan untuk diri kita ketika kita berangkat pergi, dan juga bekalan untuk keluarganya yang ditinggalkan, seperti hukum haji. Hukum haji, rukun, ya, rukun Islam yang ke berapa tu? Yang ke 5, yang ke terakhir kan? Bagi yang mampu, maksudnya walaupun dia wajib bagi setiap orang Islam, sekiranya belum mampu, ya, tidak ada pembelanjaan, ya, untuk pergi
untuk dirinya dan keluarganya yang ditinggalkan, dia tidak wajib untuk pergi haji. Ini kan lagi kalau nak pergi berdakwah, ya, pergi ke tempat lain, negara lain, ya, nak ikut jamaah ini, kalau kita tak punya biaya, tak ada kewajiban, ya, tak ada kewajiban. Jadi jangan pergi. Kalau pergi juga keluarganya terlantar, ya, sampai kebuluran, kekurangan makanan, anaknya terbiar, dari sudut pendidikannya terbiar, berdosa kita. Walaupun kita melakukan pekerjaan yang baik, tetapi tidak akan diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Begitu juga kita bersuluk, ya, suluk ini biasanya 40 hari, ya, kita seperti beruzlah lah. Kalau kita tinggalkan keluarga kita tanpa ada biaya tinggalan, hukumnya berdosa haram. Walaupun bersuluk adalah salah satu jalan thariqah untuk mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla, bukan malah mendekatkan diri, malah menjauhkan diri kita kepada Allah Azza wa Jalla. Ini, ya. Jadi ini, ya, sebahagian daripada bab tentang bekerja dan mencari, ya, menjemput nafkah yang telah Allah sediakan. Makanya kita sebagai umat Islam jangan sampai kita, ya, jadi pengangguran, ya, jangan sampai kita sia-siakan waktu kita, apalagi kita masih punya tanggungjawab, ya. Nanti kalau yang sudah pencen dan sebagainya, itu lain lagi, ya, ibadahnya sudah berbeza, sebab sudah tak ada tanggungjawab, anak-anaknya sudah besar misalnya, sudah boleh, ya, cari kehidupan sendiri, ya, tinggal yang pencen dengan istrinya sahaja, ya. Sebaiknya ibadahnya itu dipertingkatkan. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada pagi hari ini sempena hari pekerja, ya. Jadi jangan menganggur. Mudah-mudahan apa yang kita kerjakan penuh dengan manfaat dan diberkati oleh Allah serta mendapat ridhanya Allah Azza wa Jalla. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Wal-'Ashr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kurang lebihnya saya mohon maaf di atas segala kekurangan. Insyaallah ada umur panjang kita jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.